Easy lang, easy lang. King Arthur roulette, King Arthur roulette, King Arthur roulette. Tonats, King Arthur guys, King Arthur. Kumatras. Nagdrop sila. Yung chopstick na lang na wizard, John. Pwede ka na umolp, Jara. Pwede ka na umolp. Dahan-dahan lang, Jara. Dahan-dahan lang, ha. Sa baba, Jara. Sa baba, Jara. Trap natin yung mga nasa baba. Sagad mo yung OLP, Jara. Sagad mo. Teka, bababa ako. Wait. Pwesto ko na. Wala akong maklik. What the fuck? Dito sa akin. Ako na kaya. Ayun, na-ulti ko na. Jara, dito sa akin. Dito ka sa akin. Sa may trap natin, Jara. Sa may trap natin. Namatay ako. Tara, angat tayo lahat isang cell. Maubos na to. Yung dancer, John, dancer. Yung ana. Jen, nandito ka. Nandito ako. Angat yung nasagad yung LP. Tara, angat tayo. OLP. Jen. Ayun na. Dito ka dumaan sa baba. Second lane, anong wizards? Teka, spell break ako. Sa kaliwa yung kalaban ko. Sige, ito na. King Arthur. Uy. Grabe naman yun. Yung expect na lang to. Sorry. Ito pa, isa pang 6 na harap. LP up. Ubus na sila. 6 na harap. Tara, OLP na tayo. Precasard tayo. Wala silang LP. Nakikita mo yung DLP nila sa likod? Nakikita yung DLP nila? Nakita mo? Ayun o. Kumakasa. Dispel mo. Asuray mo. Dispel yan. Tangin mo na. Ba't na ikaw yung namatay? Ang tagal mo ito magkakumasa sa may stack mismo. Bowling bash yung agad yung stack nila. Ubus na yan. Quagmire. Quagmire, sige, nag-OLP ako. Quagmire nyo lang. Yung nakikita message. Bowling bash yan. Nice. Bowling. Ulos na. Angat. Patay yung sage. Angat. Quagmire. Ubos. Linis tayo. Upper right dito, original camera angle. Matatrap kayo dyan, upper right. Babawi tayo. Ready pa OLP to, Going, push, to cells up tayo. To cells up guys, push, to cells up, Quagmire, wala na to, to cells up. Push. Pwesto na sa LP ko para malinis dyan. Yung Nemesis Joed, pa-asura nga. Pwesto mo na sa LP ko. Kaya paki-clear. May nasa likod. Pa-asura na lang. Wala tayong traps kanina. Dire-diretso yung lights ng kalaman. Wala sa gutter yung baba nila. Nakikita nyo? Be ready. Altem? Knights, be ready. Tsaka Joep, ready na kayo, Pachi. Joep and Kobe, be ready. Knights, be ready. Okay, bowling nyo yung white hair na yan, na Knight. In 3, 2, 1, bowling, go. Nagsura pa si Jello. Sige. Sa gilid. I'm going for Oafi. Oh, yeah, go. Yeah, shit, I dropped out, man. Bro. Yeah, push the backlines. We're winning. Get the backlines, Wizards. Nice. Tutukan nyo sa likod. Ignore nyo yung nasa stack natin. OLP, Pachi. One OLP. Huliin nyo yung DLP. Dispel nyo yung DLP. Drop. Nice, drop. Kailangan ng I'll try pa ako mag-work now. Balik. Remove trap yung stage. Remove na. Sige na, go na, next. Go nyo. Sa harap lang. Hindi ka magda-dive. Hoy, sa harap lang sinabi. Sige, OLP. Sabayan nyo. Precasard. Magnum break. Dispel nyo yung backlines. Patay ako. Good job. Sige lang. Atin to. Asurahin nyo na kahit sino. Yun! Back! Mike Hughes back!